xchije. Bejbeuk la muk'ubel o bejbeuk la jna'betik xan sba ta lek te kuxul Dios te ya jch'uunbeltike. Porque, amado hermano, manchuk la spisil ora jich ya xjilotik te bit'il tut alal te spisil ora slapoj te ya la ch'in pañal, te kusel to ya sk'an, atintesel to ya sk'ane, sino que bejbeuk la muk'ubelotik te ja'uk la ya sta yorail te jun k'ajk'al muk'ul winikatix te ayix ta atojol te ch'ul espíritue. Yu'un spisil bin ya xtal ta atojol, ma ba ya schejbanbatix awo'tan, ma ba ya slajinbat sbujts' k'inal ya awa'iy, como muk'ubenatix espiritualmente ta jalel. Ay yu'un jich, kermanotak, yak me ta ak'el ta jtojoltik te yak la me sk'an te bejbeuk la me muk'ubelotik ta skuenta te ch'ul espíritue. Manchuk la spisil ora alal te alale, mach'a xtal ya xnit bahele, ya xch'uun nitel, como ma to ba sna' lek pensar. Pero te jo'otik te muk'ul winikotikixe, te ay mach'a ta snitat bahel o ya yik'at bahel ta jun lugar te banti ma ba lekuke, te banti ijlubtik sba o te ya seguro ay bin ya ata wokol te ya, ma jk'antik ya xbojotik bi yu'un como muk'otikix. Pero jichotik la ta espiritual ya la sk'an, amado hermano, manchuk la jich spisil ora te bit'il ch'in alal ya nit bahel o ya pet bahel, ay awil alal te wan ya xt'unawan, ora ya xch'uunik ik'e bahel, ma x-ok'ik, ma x-awun, ya xch'uun ba, ya xabe ya swe'el. Pero ma lekuk, kermanotak, pero ay yu'un ya yal te nojptesel ya kich'beltik te ya la sk'an te yakuk la xmuk'ubotik espiritualmente. Ay yu'un ja' sakube k'inal ini, amado hermano, ya kiltik bahel jun chebuk versículo, repente ma ba ya xbehen ku'un, pero Diosuk me ya skoltayotik. Te jaytulotik te ayotik ta stojol te Diose, bayel bin ya xtal, bayel wokol, bayel mel-o'tan, bayel chamel. Pero, amado hermano, te stiempoil te ayotike te Diose yak yak'bel te llenura yu'un te ch'ul espíritue. Y te ch'ul espíritue ja' te ya ya'botik paz te xchi, ya ya'botik te slamalil k'inal te xchi ta jalele. Ja' yu'un bayel sk'oblal jiche la kal xan jun vuelta, k'ambetik Dios te yak ya'botik te ch'ul espíritu yu'une. K'alal ayix a te ch'ul espíritu ta jtojoltike, amado hermano, te ch'ul espíritu ya me ya'bat gozo, y k'alal ay gozo ya me ya'bat paz, ya ya'bat slamalil k'inal. Repente ay bayel ya x-ajnimaj ko'tantik, repente ay bayel ya ka'iytik pensar, repente ay bayel bin ya xtal ta jtojoltik y mayuk sbujts' k'inal ya ka'iytik. Pero, amado hermano, te Diose nok'o yalbel: K'ambon te slamalil k'inal te ya xu' ku'un ya ka'bate, te ma pajaluk sok te bin ya ya'bat te balumilale, xchi. Ay yu'un, amado hermano, ¿cuántos quieren esa paz? Te jo'one yo ya jk'an te slamalil k'inale, ya jk'an te bujts' k'inale, ya jk'an te spisiluk ora, amado hermano, tse'eluk k'inal ta yutil jna, tse'eluk k'inal ta jkuxlejal, tse'eluk k'inal ta banti ya xbehenon. Pero bin ut'il ya jtajtik te sk'op Diose nok'o yalbel, ja' teme yak ak'ambey te ch'ul espíritu yu'un te Diose. Pero ya kiltik bahel, amado hermano, te jun ejemplo yu'un te jtul abat yu'un Dios, te bin ut'il la yak' sba o bin ut'il bin la spas, bin ut'il kuxin te k'alal ay ta wokol o k'alal la sta yorajil te tal te skontrae, amado hermano. Ya yalbotik te stema te la jka'bey jich ya yal: Smuk'ulin ko'tantik Kajwaltik, jich ya jtajtik slamal k'inal te xchi. Bayel vuelta, amado hermano, te winik te ants, lejos de que ja' ya smuk'ulin yo'tan te Diose, ja' ya smuk'ulin ko'tantik te winike, ja' ya smuk'ulin ko'tantik te ants winike, amado hermano. Pero ja' jun error. Ja' jun error, porque ya kiltik, kermanotak, te mach'a ja' ya smuk'ulin yo'tan te Yajwale o te sDiose, seguro ya sta lekil bendición, seguro ya x-a'bot te bin a te nok'o sk'anbele, como te Diose lom k'uxotik ta yo'tan. Ya kiltik bin ya yal te ta Segunda de Reyes, capítulo, perdón, ta Reyes, chebal sjun Reyes 18:31 k'alal ta 32, ya me apasik, perdón, teme ay ma ba ya xk'axon lek ta yilel te tseltale, teme ay atut junik ma ya ats'ijbayik, ts'ijbayaik bahel, hermanos. Pero ya yal te ta banti 31 k'alal ta 32, jich ya yal: Ma me xawa'iybeyik sk'op te Ezequías, como jich ya yal te ajwalil yu'un Asiria: Lamaluk me k'inal ak'a ka'iytik sok lok'anik tal ta jtojol. Jich jujutulex yak awe'beyik sit te ts'usubil sok te higuera awu'unik, sok yak awuch'ik ya'lel te pozo awu'unike. Ja' to k'alal ya xtal kik'ex bahel ta yan k'inal te pajal sok te awu'unik, ja' k'inal yu'un trigo sok ts'usubiletik, te banti ay pan sok vino, ja' k'inal yu'un oliva, aceite sok chab. Ya xkuxajex, ma ba ya xchamex. Ma me xawa'iybeyik sk'op te Ezequías, como ja' ya slo'loybeyex te k'alal jich ya yal: Ya me yak'otik ta libre te Jehová, te xchije. Awa'iy a te k'op te yak ta a'beyel te pueblo, te pueblo yu'un te Dios, jich ya kaltik, te pueblo yu'un te Diose, amado hermano, ja' nitbilik yu'un te jtul abat yu'un te Diose. Jtul abat yu'un Dios ay ta stojol te jun pueblo. Pero kermanotak, ay tal skontra te pueblo yu'un te Diose. Y bin ut'il ya xju' ta pejk'anel te ajwalil, te xchije, te ajwalil Ezequías, te ja' bayel ta jtul ants winik stsoboj. Talaj te mach'a ma ba bujt' lekuk yo'tane, talaj te skontrajike, talaj ta yalel o ta sbol k'optayel te ajwalile. Jich la yal: La maluk me k'inal yak ka'iykotik sok lok'anik tal ta jtojol, te xchije. Pero ma me xawa'iybeyik sk'op te Ezequías, te xchije. Jich k'ojem te bin ay mach'a ya xtal yal ta ora ini, kermanotak, ma me xawa'iybeyikix te sk'op te Diose. Slotik te ay te kuxul Diose. Slotil te ya ya'bat te Diose, ay mach'a jich ya xchi ya xtal ta jtojoltike, amado hermano. Bin wan ya jpastik? Bin wan yak apas, bin wan ya jpas ejuk? Te ayuk mach'a jich a me bin yak yalbelik a me to mero lotil te xchiuk ya xtale. Bin wan yak apas, hermano, hermanos? Pero ya kiltik li' jich tal ta stojol te pueblo te ja' spasoj guiar te Ezequías ta jich tiempo. Tal te yan ajwalil, tal ta lo'lobeyel yo'tanik te pueblo yu'une. Ma me xawa'iybeyikix te sk'ope, te xchie. Porque nok'o me slo'loybele, xchi talel te chopol k'ope. Ya me yak'otik, jich ya yal, como ya slo'loyex, perdón, como ya slo'loyex te k'alal jich ya yal: Ya me yak'otik ta libre te Jehová, te xchije. Slotik me, xchi. Hermanos, te ay mach'a ay ta chamele, te ay mach'a ay ta wokol, te ay mach'a ay ta ok'el, te ay mach'a ya ya'iy sba te mayukix spoxil o te schajpajib te swokole, te ay mach'a yak ja' smuk'ulinejix yo'tan te Diose, como la slejix ta doctoretik, la slejix ta yantik lugar te spoxil te schamele y ma ba ya sta. Pero ja' sch'uunej te Dios ya x-a'bot yu'une. Pero te k'alal jich ayat a te ayuk mach'a ya xtale: Slot te ya skoltayat te Diose, ilawil ay xjabil te ayat ta chamel, te xchiuk ya xtale, amado hermano. Bin wan ya jpastik? Bin wan ya jpastik jiche, kermanotak? Porque jich jalbotik ja' pueblo ini: Slotik, xchi, te ya yak'ex ta libre te Diose. Te yu'unukix ya yak'ex ta libre, jilexix ta libre te jichuke, pero ja' awilik a me to sigue ayex ta wokol, xchi sk'oblal. Yan te jo'onkotike ay jwe'el kuch'elkotik, ay pozoetik te banti ya kuch'kotik te ja'e, ay te lugaretik te banti ya xwe' x-uch'otkotikex, yan te ja'exe mayuk, xchi talel te lo'lowaneje. Pero ya xk'axon bahel ta ora nax jich ya yal ta banti ta mismo jun Dios ta 18:36, jich ya yal: Mayuk bin la yal te puebloe, mayuk jp'aluk la sjak'beyik como yalojix ta mandar te ajwalil, ma me xajak'beyik, te xchije. Jun mandar a'bot te pueblo te skuentainej te ajwalil. Teme ay me bin tal yalbeyexe, teme ay mach'a bin tal ta slo'lobeyex apensarike, ma me xajak'beyik, xchi sk'oblal te puebloe. Y k'alal talaj te jyan lumetike, amado hermano, k'alal la jta yal: Ma xach'uunikix a me lotiyel te ya xjilex ta libre, ma ba jichuk lotil, te xchie. Te puebloe la yal, yak yalbel ta verso 36: Ma la ayuk bin la sjak'ik, la nax ya'iyik pero ma la sjak'ik, xchi. Como jich abibil mandaril yu'un te ajwalil yu'unike, te xchie. Ta ora ini, kermanotak, te Diose bayel vuelta yalbeyojotikix ta jtojoltik te k'alal ayat ta wokole, xchi. K'alal ayex ta wokol, ma me ayuk banti yan ya x-ajnimaj bahel awo'tanik, sino que ja'uk me xtalex ta jtojol, xchi te Kajwaltike. Pero te k'alal ayotikix a te ta wokole, ya xtal te pukuje, amado hermano, ya xtal yal: Mero slot te Dios ya skoltayate, banaix a te jichuke, xchi ak'oblal. Pero como ayat ta wokol, amado hermano, bin yak apas? Bin yak apas te k'alal ayat ta wokol? Ay mach'a xtal yalbat jich te way, ja' ay nun ta ini, ay ya sna'ik schajpanel, ya sna'ik spoxtayel, ay solución nun ta yan lado, xchi ak'oblal. Bin yak apas? Jich la bal, hermano, xchiotik wan ta ora. Pero ya kiltik ja' pueblo ini la yal: La nax ya'iyik y ni ayuk bin la sjak'ik, te xchie. Nok'ol ta albeyel, yakik ta tal te jlo'lowanej ta stojolike. Pero ya yal li' ta sk'op Dios y mayuk bin la yalik, te xchi. Mayuk bin la sjak'ik, te xchie. Como jalbibilik yu'un te ajwalil te manchuk ya sjak'ike, te xchie. Pero te jo'otike, amado hermano, bayel vuelta ya Ya bit'il ya kaltik, ya jpastik interesar teme ay mach'a bin ya xtal yalbate. Bi yu'un, como ay to te jdudatike, kermanotak, repente ay to ma ba sok spisil ko'tantik ayotik ta stojol te Diose. Porque te yalbotik te Diose: cree y verás la gloria de Dios, xchi stukel te sk'op te Diose. Pero k'alal ayotikix ta wokole, ta ya xch'ay ta ko'tantik te ya yal te sk'op Dios te ch'uuna y jich me yak awilbey yu'el te Diose, sino que ja' ya xbajt ko'tantik a teme ay bintik la jka'iytikixe. Pero jun ejemplo yu'un ni pueblo to ma ba la sts'ijan xchikin, ja' nax ma la sjak' ni jp'aluk te bin a te ta jalbeyele. Pero ya xk'axotik ta banti capítulo 19, ja' nix ta 1 Rey, schebal Reyes, verso 5 y ta sk'alal ta 6. Jich ya yal te sk'op te Diose. K'alal k'otik te a'batetik yu'un te ajwalil Ezequías ta stojol te Isaías, jich jalbotik yu'un: Jich me xawalbeyik te ajwalil awu'unik, jich ya yal te Jehová: Ma xiwat yu'un te sk'op te la awa'iy te la sbohk'optayon a te a'batetik yu'un te ajwalil yu'un Asiria, te xchihe. Ma me xiwat, xchi sk'oblal. Te bin ya jtatik ta ilel, amado hermano, te k'alal ay mach'a bin ya xtal schopol ya yalbat o ya xtal slajinbat te sbujts' awo'tan, te smuk'ul awo'tan, te k'alal ay bin ya xtal yalbat te k'alal ayat ta wokole, maka awe, ma xajak'bey, te xchihe. Ja' nax te bin ya sk'an ya jpastike, repente ya kiltik bahel ta ajlan xan koel. Banti ya sk'an ya x-ajnotik bahel jiche, kermanotak? Banti ya sk'an ya jnak' jbahtik? Banti ya sk'an ya jtajtik te koltayele? Ya kiltik bahel jiche, porque jich sutbotix te Ezequías, amado hermano. Ma ba la sjak', ma ba la stsak ta utel te mach'a bin chopol tal ta jalbeyele. Ja' nax la ya'iy y la yalbey te jtatik Diose. Ya kiltik bahel xan te bin ya yal li' ta banti k'alal k'otik te a'batetik yu'un te ajwalil Ezequías. Bueno, jich ya yal te Ezequías, la yich'be te carta ta sk'ab ay away, amado hermano. Te Ezequías te ja' ajwalil, k'alal la ya'iy te bayelix te bintik yakik ta jalbeyele, kermanotak, te ajwalile, xchi te Ezequías sbiil, la stsak te cartae, la yik', bin ya yal te Ezequías, la yalbe te, la yik' bahel te carta ta sk'ab te jal k'opetik. K'alal la yilbel a, moj bahel ta sna Jehová, te xchihe. Banti ba sk'an koltayel te ajwalile? Banti ba yal, ba spas presentar te skeja te ajwalile, te Ezequías sbiile? Ma xkuchix ya ya'iy te uts'inele, slotil te Dios te ach'uunejike, ma bi xju' yu'un, xchi sk'oblalik. Ayex ta wokol te ja'exe, yan te jo'onkotike pisil bin ay ku'unkotik, xchi te skontrae. Pero te Ezequíase la smel yo'tan, k'ux la ya'iy, yilin yu'un, pero ma ba sokuk yu'un yilin baja, la stsak sba ta k'op sok. Porque na'a ma awa'iy te Ezequías ja' jun muk'ul ajwalil. Ezequías es un rey. Tiene todo lo que podía usar para atacar al enemigo que le ha venido a provocar, pero como Ezequías no confiaba, o sea, no tenía su confianza puesto en sus ejércitos ni en sus mejores armas, sino que según la escritura escuchaba lo que le venían a decir por el rey de Asiria. Entonces Ezequías lo que hizo es, tomó la carta, lo leyó, después de haber leído, dice que se fue a la casa de Jehová, se fue al templo. ¿Y a qué creen que fue? La slejchan ta stojol te Jehová, xchi. Jich la yal ta sk'oponel Jehová te Ezequías: Jehová, Dios yu'un Israel, te jukulat ta yojlil te querubinetik, ja'at nax Diosat atukel ta stojol spisil te ajwaliletik te ta bajlumilal. Ja'at la apas te ch'ulchan sok te bajlumilal, xchi k'ohel te tatik Ezequías, jun ajwalil. Ma xkuchix xa ya'iy te bin a te ta pasbeyel te pueblo te skuentajineje. Entonces jajch bahel, la stsak te cartae, pajt la ta stojol Dios y la slejchanbey ta stojol Dios te queja yu'une. La slejchanbey ta stojol Dios te bin a te ta jalbeyele. La sbusk'inbey o la ya'be ta ye'tal yok te jtatik Dios spisil te bin a te yak ta pasbeyel yu'un te skontrae. Ja' yu'un ya kiltik ta versículo antes toe, kermanotak, jalbot: Ma me xamel awo'tan, xchi, ma me xiwat, xchi sk'oblal. Teme ya sujtotik kiltik te ma ba ya xchuk sba ku'untik, jich ya yal: K'alal k'ohtik te a'batetik yu'un Ezequías ta stojol, jich me xawalbeyik te ajwalil awu'unik, jich ya yal te Jehová: Ma xiwat yu'un te sk'op te ya la awa'iy, te la sbohk'optayon a te tetik yu'un te ajwalil yu'un Asiria, te xchi. Ma me xamel awo'tan, xchi sk'oblal. Ma xiwat, manchuk x-ajnimaj awo'tan yu'un spisil te bin yak awa'iybe, xchi te jtatik Diose. Jich la stikube ta jalbeyel te Ezequías. Pero ya kiltik te li' ta banti versículo ini ya yal te bin ut'il te Ezequías bajt sle jkoltayel ta stojol te sDiose. Y ya jtsaktik jtebuk te a mini, amado hermano. Ja' xan te jo'otike, kermanotak. Ja' xan te ja'ate sok te jo'one, bin ya jpastik te k'alal ayotik ta wokol, te k'alal ay mach'a ya stal ta atojol, ma kuxul te ja' Diose. Lotil te kuxul te Dios te yak ach'uunbele te ay xchi ya xtal ta atojole. Bin yak apas, bin yak jpasbeltik, amado hermano. K'alal ayat ta chamel, k'alal ayat ta wokol yu'un mayuk awal atak'in, k'alal ay mayukix te bin yak awe'ey awuch'e, k'alal bayalix te akontrae, bin yak apas, bin nok'o jpasbeltik, xchi te preguntae. Te Ezequías ma kujchix la ya'iy. Más kujchix la ya'iy, pero na'a me awa'iy, amado hermano, te muk'ul ajwalil Ezequíase ay ta sk'ab bayel ta tul soldadoetik yu'un. Ay stujk'ik, ay s-espadaik, chapalik yu'un ya ya'beyik guerra. Pero te Ezequíase ma ba la yalbe, bueno, chajpana me abajik soldadoetik, ya me ka'betik te lucha, ma ba xchi. Jo'otik bayelotik o jo'otik mejor arma ku'untik, ya jtsak jbajtik sok ya jtsaltik, ma ba xchi te Ezequíase, amado hermano. Ja' nax la yal, la yilbel a te bintik jalbote. Ma ba la sjak' xchi awa'iy te k'ope. Entonces la yik' bahel, bajt yok'etay sba ta stojol te Diose. Bajt ya'be ta sk'ab Dios te swokole. Y k'alal tey ay ta stojol a te Diose, amado hermano, ya me kiltik bin k'ot ta pasel. Ja' k'alal la jk'opon a versículo ini, amado hermano, lom bit'il ya kaltik. Tse'ejin ko'tan yu'un, pero a la vez la jmel ko'tan yu'un. Porque te Dios te jch'uunejtike, amado hermano, ja' jun Dios te kuxule. Ja' jun Dios te spisil ya xu' yu'une. Pero bayel vuelta ay ya jwalak' pataytik teme jich xchi, te k'alal ayotik ta necesidade. A veces le damos la espalda a ese Dios poderoso cuando estamos en circunstancias bien complicadas. Pero un ejemplo el Señor nos está dando en la vida de Ezequías, un rey que siendo rey tiene cientos de soldados, miles de soldados a su mando, tenía sus armamentos, pero tenía enemigo este rey Ezequías. Venía y le provocaban: "No le hagan caso, ya no le escuchen a ese rey. Es mentira lo que le está diciendo. Es mentira que un día el Dios de Ezequías les va a dejar libre. Es mentira. En cambio nosotros, miren", dice aquel. Y cuando escuchaba a Ezequías esa parte, le dolió. Pero repito, le dolió, pero más no por el dolor que sintió por lo que estaba escuchando, confió en sus soldados, sino que vemos que su reacción fue ir a refugiarse en el templo, en la casa del Señor, y le presentó: "Señor, ve lo que dicen de ti, ve lo que dicen mis enemigos". Y más adelante, amado hermano, hay un versículo donde mejor lo veamos. Jich ya yal xcha'al te ta verso 32, jich ya yal, kermanotak, te jo'otik te ku'untikix ja' sk'op Dios ini. Ja' yu'un te Jehová jich ya yalbe sk'oblal te ajwalil yu'un Asiria: Ma ba ya x-och te pueblo ini, ma ba ya ya'be ya' te jibalul t'ijmal te', ma ba ya xtal ta stojol sok majkilal yu'un guerra, ma ba ya sbusanbel lum skuenta smojibal sts'ajkul, te xchije. Pero ay awa'iy, amado hermano, lo que te bin bayel sk'oblale ja' te ya jtajtik ta ilel, kermanotak, te Ezequías tal ta stojol te Dios yu'une, la ya'be ta stojol te sproblemajie. Y te respuesta yu'un te jtatik Diose ja' te jich la yale: Ma ba ya x-och ta pueblo ini, te xchije, ma ba ya ya'be ya' te jibalul t'ijmal te', ma ba ya xtal ta stojol sok majkilal yu'un guerra, ma ba ya sbusanbel lum skuenta smojibal sts'ajkul, te xchije. Pero amado hermano, ya yal xcha'al te li'e, ja' nix te ta, bueno, kijtaytik ta te k'alal ay te jwokoltike, amado hermano, ka'beytik ta stojol te jtatik Diose. Bi yu'un te ya sk'an ya ka'beytik ta stojol te Diose, amado hermano, porque lom bayel yu'el stukel. No importa bin yilel te bintik yak yuts'inbel a te yak la spojbatix te lamalil k'inale. No importa bin yilel te bintik tal ta atojole, amado hermano. Ja' nax ma xawa'iybey o ma xajak'bey te bin yakat ta jalbeyele. La ak'a ta stojol Dios te necesidad awu'une, kermanotak. Jich te bit'il la spasij a ajwalil ini, y te Dios yu'un te Ezequías, ja' nix mismo Dios te ay ta jtojoltik ta ora ini. Porque jich la yal ta kiltik ta verso 35, kermanotak. Ja' nix ta ajk'abal ay ama awa'iy. Ezequías la spas presentar snecesidad y te Diose la yal: Ma xamel awo'tan. Te akontrae ma ba ya xu' ya x-och tal ta banti ayat, xchi sk'oblal. Bin ya'el ya awa'iy, amado hermano? Ay mach'a jich ya yalbate. Te k'al yak awa'iy aba te ay mach'a ya xbejenix ta apat y sk'an ya smilatixe. Y yak awa'bey ta stojol te Dios awu'une y ya yalbat te Diose: Ma xiwat. Ma ba ya xu' yu'un te bin ya sk'an ya spasbat te xchi'uk ak'oblale, amado hermano. Te mero yak awa'iy ta achikine, bin wan ya'el k'inal ya awa'iy, kermanotak. Pero ya li'i ja' nix ta ajk'abal a, ma jalaj te srespuesta yu'un te Diose. Ja' nix ta ajk'abal a te lok' ch'ul abat yu'un Jehová, te xchi. Ta mismo ajk'abal, xchi, tikunot o pasot talel ta mandar te ch'ul abat yu'un te Diose. Y ya kiltik bin k'oht ta pasel, amado hermano, ta stojol te pueblo te yak ta uts'inwanej, te yak spasbel provocar te pueblo yu'un te Diose. Jich la yal: Bajt smiltiklan oxeb xchawinik ta p'ij, bueno, ta pik, xchi, sok j-ojlil yoxbajk'. Ta español, 185,000 ta tul lajik ta mismo ajk'abal te Ezequías la spas presentar te skeja ta stojol te Diose. La xchuk sba ku'un te ta tseltal, ma jna' bin yu'un te jich ay oxeb xchawinik, pero como ma xlok' lek ku'un, pero Dios spas perdón. Pero kaltik, amado hermano, te Ezequías te ajwalil te ay ta wokole, la yak' sba ta stojol te Dios yu'une, la spasbe presentar te snecesidade y te srespuesta yu'un te Diose. Ja' te la stikun talel te ch'ul abat yu'un ya xtal ta koltayel te Ezequíase. Pero te ch'ul abat yu'un te Diose, amado hermano, k'oht a te ta banti ay scampamento te scontra te Ezequíase. Ya ka'iytik te bin ut'il ta ajk'abal a lajik laj ta milel, 185,000 ta tul, busul la jilel ta lum te ants winike, te mach'a ya ya'iyik uts'inwaneje. Ta jich ya yal 185,000 ta tul ta campamento yu'un te asiriajetike, xchi. Awoy, amado hermano, la ba stsak smachit te Ezequíase, la ba stsak s-azadón, la ba stsak stujk', la ba stsak sflecha o ay ba bin la stsak te Ezequíase, ma'yuk, amado hermano. Ja' nax tal yok'etay sba ta stojol te Dios te sch'uuneje. Y te Dios te sDios te Ezequíase, amado hermano, la stikun talel te ch'ul abat yu'une y jts'in nax alajik te 185,000. Ya ba xu' ta milel te 185,000, amado hermano, ta jtul nax te ay mach'a stulan k'optayone ya x-ok'onix abi. Ta jtul nax te ay mach'a ya yal ban k'an ba ya kil jbahtik te ban jtajate, ya nanix atojbon a te xchi ak'oblale. Ma jk'an nax beenon jtukel abi, jtul nax me abi. Pero a mini, amado hermano, 185,000. Pero tal te jtul nax ch'ul abat la spas te a'tel yu'un te Diose, la smil, busul jilel. Pero ya kil ta kaxlan k'op a mini, amado hermano, porque la spason impactar, kermanotak, y Diosuk a skoltayotik. Después de que Ezequías presentó la petición delante de su Dios, esa misma noche, dice la Biblia, aquella misma noche salió el ángel del Señor e hirió a 185,000 en el campamento de los asirios. Cuando los demás se levantaron por la mañana, he aquí, todos eran cadáveres. Sí. ¿Cuántos le podemos darle palmas a ese Dios tan poderoso? A ese Dios tan fiel. A ese Dios, amado hermano, que solo está esperándonos que nosotros abramos la boca y decirle: "Señor, ayúdame. Señor, ya no puedo". Usted ya se rindió. Ya se ha rendido, hermano, pero no delante del, sino que delante de Dios. Jaytul mach'a la yalbeyix te Diose: Kajwal, te jo'one ma xju'ix ku'un, mayukix kip, ma jna'ix bin ya jpas. Koltayawon, kuxul Dios. Ay bal la awutix te Dios awu'une. ¿Cuántos de los que estamos aquí, amado hermano, le dijimos a ese Dios tan poderoso: "Señor, ya no sé qué hacer"? Ya luché, ya busqué, ya trabajé, ya lo otro y lo otro, y nomás no. Me rindo. Ezequías, eso fue lo que hizo. Se fue a postrar delante de su Dios, se fue a rendir delante de su Señor. Ya no aguanto lo que me dicen. Te lo entrego a ti. Reacción de su Dios de Ezequías. Un solo ángel, en una sola noche, no creo que le haya llevado toda la noche, pero mató 185,000. Y amaneciendo, cientos de cadáveres estaba ahí, dice la palabra. Eso es lo que puede hacer el Dios a quien le hemos venido a cantar en esta mañana. Eso es lo que puede hacer y más puede hacer nuestro Dios que le estamos honrando, amado hermano. Pero bin ya sk'an ya jpastik, ja' te ja'uk ya smuk'ulin ko'tantik jiche te Diose. Y jich me ya jtajtik sbujts' k'inal iche, kermanotak. Ta tseltal ich ya yal: K'alal jajchik ta sab, tey ayik a te mach'atik chamenik, xi. K'alal sakub k'inal la yilik busulaj ta lum te 185,000 ta tu. Ja' yu'un te Senaquerib, te mach'a, te winik o te ajwalil te la ya'iy uts'inwanej ta sjajchibale, k'alal la yil te lajix te swinike, xchi. Yu'un te ya yal ja' yu'un te Senaquerib ajwalil yu'un Asiria sujt bajel ta Nínive, tey jil a te xchi. K'alal la yil te Senaquerib, te mach'a yak ta uts'inwanej, te bin ut'il lajix ta milbeyel bayel ta tuhl te swinike, lok'laj ta ajnel. Ini ma jna' bin k'ot ta pasel ta ajk'abal, xchi. Ja' lek bojukon ta ajnel, xchi te Senaquerib. Y bajt ta ajnel, amado hermano. Te k'alal yak ta xch'uuntayel ta templo yu'un te sdios Nisroc a, te Adramelec sok te Sarezer te snich'nab, la smilik ta espada sok lok'ik ta ajnel ta sk'inal Ararat, ja' och ta sjelol ta ajwalil te Esardón te snich'ane, te xchije. Ya xchuk sba ku'un te ta tseltale. Ko'tanuk jpas a transmitir te bin a te Dios te la spasele, amado hermano, pero Diosuk skoltayon. Espero que te ya xk'ot ta awo'tane. Te bin ut'il ayik bin ut'il ja' ya smuk'ulin xan ko'tantik te Diose. Porque la awilix, hermano, bit'il k'ot ta pasel 185,000 ta tuhl lajik. Te k'alal la yil te Senaquerib, rey de Asiria, partió y regresó a su tierra. Escuche, solo este bandido estaba en otro lugar provocando al pueblo de Dios. Pero como no vivía ahí, amado hermano, solo fue en plan de molestar, en plan de provocar, en plan de agredir, en plan de quitar la pertenencia de ellos. Y cuando miró que había muerto ya su gente, Senaquerib, rey de Asiria, regresó a su tierra y habitó en Nínive. Pero algo tremendo pasó aquí, amado hermano. Después de que regresó huyendo, dije: "Yo mejor me voy antes de que me toque también como le pasó a los 185,000 de mi gente", dijo, se fue. Se fue y llegó a su pueblo, a su tierra, donde está su casa, donde está su hogar. Pero dijo él: "Yo también tengo un Dios", dijo aquel bandido. Así como aquellos se quejaron con su Dios y seguramente fue su Dios quien vino y hizo esta obra, yo también me voy a ir al templo de mi Dios, dijo aquel. Fue a honrar a su Dios. Pero como Dios es Dios, hermanos, dice que en ese mismo lugar donde estaba honrando a su Dios, llegan los hijos de él mismo y mataron a sus papás. ¿Cómo lo ve? Te winike bajt ta ajnel, como la yil lajix te swinike, ja' lek ya xbojonix ta ajnel. Pero como ay Dios euk ya xbojon tey a te banti ay te Diose, ya jpasbe presentar te jpeticiones, xchi. Te la jkejel a ta yich'el ta muk' a te sdiose, k'ojtik laj te snich'nabe y la smil te statike. ¿Mach'a wan tijbot bael yo'tan yu'un te keremetik te ya smilik te winik te statike? Ja'nix te Dios la spasbe confundir te spensar te alnich'ane. Y jich alaj te winik te mach'a jun k'ajk'al la stoy sba ta stojol te Diose, te mach'a jun k'ajk'al la sbohl-k'optay te Diose, te mach'a jun k'ajk'al la yal: "Ma xawa'iybeik sk'op a me j-a'bat yu'un Dios ini, slo te bin yak yalbele, ma ba jichuk", xchi ta stojol te pueblo yu'un te Diose. Y mi k'ot ta skuenta, milbot spisil te swinike y laj ta milel ejuk. Ja'nix kermanotak, te jo'otik te ayotik ta stojol Dios ja' tiempo ini, ay bal yakat ta bin yak awich'be pasbel, ay bal bin ay ta atojol, amado hermano, te ma xkuchix yak awa'iye, banti ya sk'an ya x-ajnat, banti ya sk'an ya x-ajnotik o ya xtalotik ya jk'antik koltayel, ma ja'uk ta stojol te winike, ma ja'uk ta stojol te mach'a ay bayel stak'ine, sino que ja'uk ya xtalotik ta stojol te kuxul Diose. Te yakuk kalbetik: Kajwal, ma xkujchix ku'un, koltayawon kuxul Dios. Y te Dios te lom k'uxat ta yo'tane, te lom k'uxotik ta yo'tane, ya me ya spas te ya'tel ta stojoltik como pueblotik yu'un, amado hermano, y ya me ya'bat te victoria te bin ut'il nok'olat ta sk'anele. Ay un, amado hermano, me sorprendió cuando leí esto, que un ángel mató a 185,000 y en respuesta de la petición, de la oración. Entonces, amado hermano, si el Dios que hizo eso es el mismo Dios que tenemos ahora, ¿y por qué no le hablamos? ¿Por qué no le pedimos? ¿Por qué no le solicitamos, pues, lo que necesitamos, amado hermano? Bi yu'unix a jiche, amado hermano, te bayel vuelta xchebet ko'tantik ta stojole. Ja' yu'un te stema ya sujton ta yalel. Ja'uk ya smuk'ulin ko'tantik te Jehovae, jich me ya jtajtik slamal k'inal te xchi. Ma jna' teme ya xchiknaje. Ta último versículo ya kil ja' sakube k'inal ini, jich ya yal: Jich te Jehová la stikon tal ch'ul abat te la smil spisil te mach'atik ma xiwik, sok te jtsobawetik sok capitanetik ta campamento yu'un te ajwalil yu'un Asiria. Jich k'exaw sujtel ta sk'inal te k'alal och bael ta templo yu'un te Diose, yu'un te Dios yu'une, tey milot yu'un a te mero snich'nabe te xchi. Awaya. Ja' la jkil ta yan versículo y todo, amado hermano, porque ta yane ma ba mero claro ja' yal, pero li' ya yalbe sk'oblal te ja' milot yu'un te mero snich'nabe te xchi. An bael. Bajt ta ajnel según la snak' sba yu'un, bueno, wokoyal Dios xchiwan, ma ba la smilonik te jo'on ay bojukon ta ajnel xchi. Pero como la spasix provocar te Diose, amado hermano, la sta yorail te bin k'ot ta skuenta stukele. Como ja' la stoy sba ta stojol te Diose. Ja' yu'un jich ja' sakube k'inal ini, amado hermano. Kich' smuk'ul ko'tantik ta skuenta sbijil Kajwaltik Jesucristo. Te Diose yak sk'an ya ya'belotik te slamalil k'inal te xchije. Dios nos quiere y nos está ofreciendo que nos quiere dar su paz. Pero muchas veces, amado hermano, nosotros queremos esa paz, pero no queremos pagar el sacrificio. Yo soy uno de ellos. Muchas veces, amado hermano, estamos necesitados, sí, pero no queremos rendirnos a los pies del Señor y decirle: "Señor, ayúdame, auxilio, socorro, porque ya no, ya no, ya no, ya", dijera aquel. Nos da pena, amado hermano. Creemos porque somos hombres, nos creemos porque mi apellido es tal, o nos creemos porque yo tengo abogados, yo tengo dinero y yo tengo quien me defienda. Pero ¿qué dice la Biblia, amado hermano? Este es un ejemplo que siendo rey no se apartó del Señor, sino que él le pidió al Señor: "Ayúdame. Ahí están los soldados, Señor, sí los tengo ahí, pero prefiero confiar en ti. Mira lo que me están haciendo, Señor. Escuche lo que dicen, Señor". Y ya escuchó usted lo que pasó. Y si nosotros hiciéramos así lo mismo, amado hermano, creemos que Dios nos ha de escuchar. Porque Él prometió estar con nosotros. Él prometió que lo que le pidiéramos nos daría. Cuestión de que nosotros le pidamos. Estamos en este año tan hermoso de reivindicación. Dios nos quiere honrar, amado hermano. Dios nos quiere honrar con su Santo Espíritu. Dios nos quiere dar muchas cosas. Pero a veces nuestro orgullo está muy, pero muy alto. A veces ja' te toybajil o'tanile kerem ay ta jtojoltik, amado hermano, te más xju' ku'untik yalel: Kajwal, koltayawon. Ma xkuchix ya ka'iy. Este hombre que lo está diciendo, muchas veces, amado hermano, yo conozco a, pero ya yalik, no son tus conocidos, sino que es mejor confiar en Dios. Es mejor rendirse a ese Dios de poder y Él se encargará. Él se encargará. ¿Cómo le va a hacer? Que eso no nos importe. Solo confiemos en Él y Él tendrá la estrategia, la manera, la forma de cómo auxiliarnos, de cómo proveernos, de cómo sacarnos de donde estamos, de donde nos metimos nosotros mismos y ahora no podemos salir. Él tiene todo para hacer eso, amado hermano. Solamente Confiemos en Él. Confiemos en ese Dios de poder. Si a Ezequías le contestaron su oración enviando el Todopoderoso un ángel y bastó para que liquidara a sus enemigos de Ezequías. Ese Dios es el mismo Dios a quien le estamos creyendo y quiere ayudarnos también. Pero Diosuk a skoltayotik xchi kermanotak, kich' smuk'ul ko'tantik, jk'ambeytik te Dios te koltayele, y sobre todo jk'ambeytik te ch'ul espíritu yu'une, amado hermano, porque nopol me xtalix, ya sujton ta yalel te bin la jkal ta sjajchibale. Nopol xtalix te Cristoe. Jk'ambeytik jiche te sllenurajul o te bautismo yu'un te ch'ul espíritue, kermanotak. Y jich me ya jtajtik xan bayel ta chajp te bendicione. Y k'alal bin ora ya xwayotik, amado hermano, o ya xchamotik, ya me jich me k'alal ya xbootik ta ich'el ta k'op, ja' me ya xjojk'obotik. Ay bal ta atojol te ch'ul espíritu, xchi me jk'olaltik. Bayel sk'oblal, amado hermano. Bayel sk'oblal jiche. Ja' yu'un che Diosuk me a skoltayotik, amada iglesia. Teme ay awokolik, teme ayex ta problema, ayex ma xkuchix awa'iyik te binti ay ta atojolike. Ayal ta kaxlan k'op, ma me xapas abaik agüitarte, xchi. Sigamos confiando en ese Dios. Aunque el mundo te diga: "Es mentira, tu Dios no te va a ayudar". Permítame decirte, sí nos ayuda, amados hermanos. Ezequías nos lo demuestra bíblicamente. Y yo te puedo decir que Dios es bueno. Cuando tú te hayas rendido a los pies de Él, es cuando Él inicia, es cuando Él comienza a hacer lo que Él le corresponde hacer. Pero mientras tú no te rindas, no es que no pueda, sino que Él es un varón y te respeta. Pero cuando tú vienes humildemente a los pies de Él y decir: "Señor, ayúdame y perdóname, porque luché con mis fuerzas". ¿Cuántos han luchado con sus fuerzas, hermanos? Jaytuhl la jpastikix lucha ta sbit'il ya sk'an ko'tantik, amado hermano. Jaytuhl te mach'a la jlejtikix te la jpastikix spisil te binti ya xju' ku'untik spasele, yu'un la ayuk bin ut'il ya xju' ya jelbeytik yo'tan a te jpat jxujktike, te spensar te amamalale, te awijname, te awal anich'nabe, pero ma ba ya xju' awu'un. Ja' to teme la awa'bey ta sk'ab te Diose, te ja' ya spas te a'tele, jich me yak awilbey sujtib. Amados, teme ay te tulan bin ay ta yutil te anaike, manchuk xchebaj awo'tan. Pasa xan fuerza. Aunque yak awilix te ja'at te ma ba ya xju'ix ta chajpanel te bin ay ta jajchem ta yutil te anae, pero te Dios ya xju' yu'un stukel. Bin ut'il ya xju' ya spas, ja' nax sna'oj stukel bin ut'il ya spas te a'tele, ja' nax ch'uuna te ja' ya xju' yu'une. Aunque tulan yina, tulan yo'tan te awijname, aunque lom tulan yo'tan te amamalale, ja' nax a'beya ta sk'ab te Diose. Y te Diose como spisil ya xju' yu'un. Yak awil jelonix te bintik jeltayel ya sk'ane. K'opontik Dios iche, amado hermano. Kok'antay jbatik ta stojol te Diose. K'ambeytik perdón teme ay bayel vuelta jelawotik o ta skaj te desesperación ku'untike la jpastik te bintik ma lekuk yo'tan Dios yu'une, pero ja' sakube k'inal ini. Dios yak yalebelat: "Cree en mí. Cree en mí. Ch'uun awu'un", xchi te Diose. Ch'uun awu'un. ¿Y por qué no le pedís: "Señor, haz tú la obra, papi, haz tú la obra"? Y Dios ya skoltayotik jiche. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, te lom bayel k'uxotkotik ta awo'tan. La jkilkotik te bin ts'ijabey ilel ta ach'ul jun te bayel ta chajp te bin la awak' ta ilel o bin ut'il awak' ta ilel te sk'uxul awo'tane. Te jun ajwalil Ezequías la spejk'an sba ta atojol, la spas sba rendir, humillar ta atojol y la sk'an koltayel. Y la awa'bon kilkotik ja' sakubik k'inal ini, kuxul Dios, te bin ut'il te ya awa'iy te mach'a ya sk'oponate. Yak awa'iybe sk'op te mach'a ya sk'oponate, yak ajak'be sk'op te mach'a yak ta aw, yak ta ok'el, yak sk'ambel te ayudae. Kuxul Dios, wokol awal yu'un. Repente ay jichonkotik ta ora ini sok te kermanotake. Ay wan bayelonkotik ta tul te ay jnecesidadkotike, kuxul Dios. Ma jna'ix bin ya jpaskotik, bin ut'il ya kutkotik, ya xchajpaj o ya sta skuentail te bin ay ta yutil te na, te bin ay ta jkuxlejalkotike. Pero kuxul Dios, yak awalbel, ja' nax ch'uun awu'un, k'opon awu'un, y ya ka'bat awilbon te ku'ele, xchijat, kuxul Dios. Pasa bendecir ja'i kermanotak te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini. Pero pasa bendecir spisil mach'a ya ya'iybelotik eok te ta radio, ta stojol te ta Facebook, kuxul Dios. Ay wan mach'a ay ta desesperación. Pero Kajwal, koltaybon euk. A'box a jna'kotik te ay tun esperanza, kuxul Dios, ku'unkotik. Pero necesario te ya jpas jbakotik rendir ta atojole. Necesario te ya jpejk'an jbakotik ta atojole, kuxul Dios. Pasbotkotik perdón teme ay la jtoybal la kak' jbakotik, te ya jkuykotik, te ya xju' ku'unkotik spasel, schajpanel, stojobtesel. Pero jo'onkotike may bi xju' ku'unkotik spasel, ch'ich' bak'etonkotik, kuxul Dios. Ja' yu'un ta ora ini chik, Jtat, ya me kak' jbakotik entregar ta atojol. Ya kak' jbakotik entregar ta atojol. Toma control, Señor, de nuestras necesidades, Padre. Queremos ver tu gloria, maravilloso Dios. Seguimos creyendo en ti. Aunque el enemigo nos ha dicho en muchas ocasiones, como le hicieron al pueblo, que es mentira, nunca quedarán libres, aunque nos diga el enemigo, nosotros seguimos creyendo en ti, Señor, que veremos tu gloria, que veremos aún más de lo que nos has mostrado hasta el día de hoy, porque creemos que el mismo Dios de Ezequías es el mismo Dios en nuestros tiempos, que escucha el clamor de su pueblo y de su iglesia. Solamente, Señor, nos humillamos delante de ti y te decimos: ayúdanos, Padre amado, en el nombre de Jesús. Wokol awal jiche, Dios Tatil, Dios Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Koltayawonkotik sok ja'i kermanotak ini. Teme ayik ta wokol, ayik ta binti ay ta sk'axel ta skuxlejalik, a'beya me smuk'ul yo'tan ja'i kermanotak ini. A'beya me xan yip yo'tan ja'i kermanotak ini, Kajwal. Y te bin bayel sk'oblal ta jtojolkotik ta ora ini, ja' te yakuk awobotkotik te Ch'ul Espíritu awu'un. Nojesawonkotik a, ma la talel te Ch'ul Espíritu awu'un, yakuk yu'untayonkotik, yakuk xnoj ta jkuxlejalkotik, kuxul Dios. Ja' wokol ya kal ta atojol che, Jtat, muk' Diosat, ay te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Padre, en el nombre de Jesús, gracias por este tiempo, por este tiempo que nos permitiste, Señor. Pero aprovecho la ocasión para bendecir a mi amado pastor, a su amada esposa, a sus hijos, a sus hijas, perdón. Te rogamos, Padre, que bendigas la familia de mi amado pastor, Señor. Padre, en tus manos ponemos todas nuestras necesidades, maravilloso Dios. Creemos en ese Dios tan poderoso, Señor. Danos tu paz, te lo pedimos en el poderoso nombre de Jesús. Amén.